Körünmey pek ta. Toqta tepeye baqayım. Eki dene yan yana. Yan yana, amma birdesi körüne, birisi yoq. Nazaqanı aç çıqayım. Aç anda baqayım. Nereye qadar onıñ ekinci tarafı. Aç. Açıldı. Eki dene yan yana, öyle qızım? Birisi pek körüne. Mına o. Nasıl balaban. Dan uzaqta baq. Çıqarttım. Mına, mına. Ekincisi balabanca, köresiñ? İyi, ekincisi balabanca. Toqta, men onıñ içün Amma biraz... ekincisi körüne. Azca körüne. Nazlı telefonda pek körünmey. Amma kerçekte odan dülber, le qızım? Kördiñ? Mına nece men sizi çağırdım, Hatice. Baq, küneş ve yağmur oy kök quşağı. Ve mavi. Mor da bar, körüne mor tüs. Körüne, nasıl yoq, Hatice? Körüne, körüne mor tüsü. Dülber öyle, öyle balaban, Hatice? Uzaqça yoldan. Çekiliniz yoldan. Begendiñ, Hatice? Kök quşağını begendiñ? Ana tiline balaçıqlarnıñ sevgi aşlamaq, ana tiline qulaqları alışsın, olar evde internetten ep ana tilinde videolarnı baqsınlar, qulaq alışa ve balaçıqlar dan qolay laf etmege başlaylar. Ana tilinde laf etmek utanmaq kerekmey. Bu qırımtatar tiliniñ bütün şiveleri o bizim tilimizniñ baylığı.